Oba jo be ya me pa de wa ha mi o. Me wife ha be pa. Asem we ka me hu ya me ne wa asem. Ebusi asem de ka mo biti. Ya ka busi asem e ne me mo biti. Video. Me wa na me tia mo ka wate. Mo shi no ma ye na bo mo no. Ni mo se. Mo be pressa la ya. Video. Be na me aho. Asiaba. My wife. There be mission level me. Oh, see that? We need no see to couple what? Sakaminsa so mo. Wow, na ma fodo am de yame. Me me ti couple. Me TV ti couple. Akola we. Oh, see that? Oh, see that? There's a crumb na mo to me. Oh, see that? Unya sakaminso mo. Unya la life ha. Na de me iri ye ntie ye. De me iri ye mi ntie ye. Hey! That's why. Na jina ho. Ka me ba ofi anu. Wo ho na ka me ba nya abotre. Ka me ba ho. Je unya wa unyonko bedabo ho. Eje me ame yire. Wo ton me pa mi ji me di okromu a. Wo se me, wo tete me poto. Se me na nkromu a be bia ni wa me ji din. Akasa se woni ne usi o, woni ne o se wa. So what? Afede bi no. Woni ne o se wa. Winning fanable salt here. Say the frame ya no. Baby am fe bia TV etikopo. 33 inches etikopo. E dia dia mamu the whole town. Woni no apo say ya wa say go bi o. Mehu. Won dia meje. Wonya hu hwe ja Samson. Just say me ko di declare din abonten. Ono so onya aduane wo fie mam na medi o. Asemi no say kia kan wie e twa so dem biem. Ko ka bi mam what tu no fuma me. Eya Samson wo mu asem na meka. Senka ye na ka ma yetina ho kan no boko na asomdwe baya ka we nyina beba wo twa bo me ya afede wo hunu kwan sa wo ba me fie di asema ba beto mani That's why me ani pa bi ma we dey say na me siraw say the asem ni ten mi tini hu bia anya ye say kroma asem ntu o say menya den ya me ni ani obetu wonya hu hwe ja wo twa bo me no esusun sanso obi no ka ye kan se bi bokwan ko bia ante ka hona ye beka na ya settle case no utwa bo me afi wo ba me fie ya asema beto ani me nkasa nche me so afa so me nya sani bi ma na ade asema ba beto me betu krom ha dan so amesiraw na TV etikopo de be kakra de ne me soundboard to ye TV etikopo na wusu munya hu hey oh David dan so o se dan da bo ka san 33,000 inches okay bi we ni pa boni ni wat ye se me fie biem na me ya 33 inches eye pa me da so ase yesu o jan fa nyonko hey Hey, o pele mi ni wandu mo